Shalom. Maulea tema di tuhata natok tong mandongan hita. Bui di leon di hita hai pason. Bui hita mandohoti ibadah passion parjulu paduahon patuluhon jalaon ma passion na parpudi. Andorang sota mulai kebaktiata kupasatami ma prolog tu seksi perempuan. Ditiki Yesus di ari parhobasan paskaya. Mangan maibana dohot sisiana. Di moto hamudo tahe dongan. Ditiki Yesus rap mangan dohot aka siseani. Diduk Yesus. Sada sian nasida naing pasahaton Yesus. Dison nunga dipatari dahon si Judas Iskariot naing majehehon Yesusi. Hape nunga nian leleng ibana rap dohot Yesus. Marnida disude tanda halongangan dohot pangajarion na pinasahat Yesus. Alai songoni mapulut ni rohana alani hepeng boy ibana mengkhianati Yesus guru nai pola matemanikot ibana. Ima akadongan. Hudang donang ditikion. Nunga persea ibana. Di Tuhan Yesusi. Nagabe si palua ibana. Doho Tuhan na. Alay. Olo ibana manggadis ha persea online. Alani asa ngaja badanna. Asa mamora ibana. Mana di aka pardonganonna diubawa na asin. Weh tahe akadungan molo say primangi di bagasa rohak dakola si Judas Iskarioti nama Jehehon manang mangkhianati Yesusi alai doho dosi Petrus pasuadahon ibana alai masa sekel lu bagasa rohaku bah holat yoga bisa ada ina ibana pitor jidok ibana dakwat tu si nani dok minang dakut ada ibana nani dok mi bah sampai tolu hali disku kala ibana alai tialu si Petrus dakut ada ibana nani dok minang nampe semoni ditanya ko Yesus do ibana asa margogo ibana muse gabe siti dangi di Yesusi atar semoni ma godang ngajol ma maila ibana maka tidak ko Yesus tu hatai moloro manang masa akasi taono ro akan apaet ditudal homma Yesusi ngaung hina porsiana hian Unang mahita songoni akadongan
Nalupa do ia si Petrus naung hea didok Jesus. Alai ganup nama swadahonau di jolo ni jolma, lao swadahonokku doi di jolo ni damang nadibanua gijangi. Taingot mai akadongan paropuan, songon ina hita, songon ama hita, lao pajamoton aka yana kota, asa unang di suadahon Jesusi di jolo ni donganna naso sahaporseaon. Alai ikut tahati dakoma Jesusi aido si palua portibion. Imadah akadongan holan alani asini rohani debatado na mga lehon haluaon dihita ima marhite-hite anakna Tuhata Yesus Kristus dang namura manuhuk silangi dileai do ibana diborngini diisahi akajol mai ibana direhei Jesusi tupa halak nama dok sahalian Hosiana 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 di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro marhite guarni Tuhani Hosiana mada digijang HP akadongan ra imuse manamadokon parsilakon hamu ibana tahe borat nahi si tahunan ni Jesusi makokop dosaku dosamuna dosata dosa ni saluhut portibion boha maahu didok Jesus manangise na maihuton au ikon dituyuk do silang nadibanay ikon marsadahon dirita do ikon adong do komitmen dihita asa totop setia hita di bana nang pero akka arsak nang las ni roha atong akadongan haporsea mido paluahoko porsea maho di Jesus Tuhatai ibana makokop hita umbayan mate ibana dihau pinarsilangi asa dapotan hangoluan na manotong dihita tadokma amen amen amen. Atong tapara debema roharot pikirata tapuji Tuhata marite buku ende nomor 86 ayat sada dohot ayat 3.
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Oddo dipatupa debata, humapap hita gabe dosa ibana na so tumanda dosa. Asa gabe hati goran ni debata hita di bagasan ibana. Asima roham diau ale Jehovah, ay targugot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alay anggo au, tuho doau marhaporusan, ale Jehovah, nikudo, hodo debataku. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang para siroha na sumurong di sudi jolma. Dang diolani ho anakmu na sasaday, tilihon hodo ibana humupop hami, laho mamorsan dosa nami sahat tuhaw na pinarsilangi. Say patugo marohanami, asa unang ganggu rohanami, makaporseay hasesani dosa nami, asa unang mandili hami ala ni dosa nami i. Alay, asa pos itutur hanami, di asi ni roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si paluahami, anak haholongan ni roham. Amin. Jesus namamu dosa lipotilio panguluhami Jesus namamu Sali portibio panguluhami Jesus namamu bersam dosa pasonam hami. Amen, amen, amen. Asa dituguhin na si nama Jesus, siyan jolo ni si Kayapas tukator. Alay sugot manugot nai, dang nabongot ang nasida tukator, asa unang tarsubang nasida lawa mga ton poskay. Gabi luar masilatos mandapot ton nasida, di dokma. Pangaluan dia do di bon hamu dopak kalakon, dungi ni nasida mga lusi. Out unang si bahin na jahat halakon, dang tagamon pasaton nami ibana tuho. Gabe ni nasilatus mamandok nasida, buan hamuma ibana, uhum hamuma ibana marguru tu adat muna, alay ninna akajahudi mamandok ibana. Dang jadi pasunod nami manang ise, jadi dialun nasida ma ibana ninna ma. Nadapot nami doon pabalik-balik kon bangso nami. Jala mangorai manglehon gugun tu kesari di pandok do raja Kristus do ibana. Jadi di mengote silatus mamuse katorna di joma Yesus di dok matu ibana. Atahe hodo raja ni Yahudi Roma alus ni Yesus nasian roham do na dok mi manang nani dok ni halak do itu ho taringot tuau. Gabe dia lusi silatus ma,
Ai halak Yahudi do au bang somi dohot akka situani malimido pasaton hotu au do nabi nahenmu. Jadi di alusi Yesus ma dang sian portibion harajauku dang tarbahen somangalo akka na posokku asa unang sahat au tu tangan ni akka Yahudi alai dang songoni harajauki dungi ni nasilatus memandok ibana asa raja doho. Jadi nina Yesus ma mangalusi songon nani dok mima tutu raja do au umbahen na tubu au jala umbahen na ro au tu portibion asa hu hati dakkon hasit tongani ganup nasian hasit tongani tanghinoni do suaraku. Jadi nina silatus mandok ibana aha mai hasit tongani jadi dung didok songoni ruar ma ibana muse manopot akka Yahudi mandok tu nasida dang jupang au manang dia salana. Yesus Raja Muria na persediaan badia Ilam digogohon nasida mamandok diguturi ibana do bangsoi ay mangajari do ibana di sandok tanu Judea mamuka sian Galilea saat rotuson alai umbege silatus manukun ma ibana manang nahalak Galilea Tuhan Yesus jaladung diboto nasian gonggoman si Herodes do HP Tuhan Yesusi disuruh silatus ma ibana tujolun si Herodes ay tongodo ibana di huta Jerusalem ujui marnida Yesusi si Herodes las situtu marohana ay nunga nani lelengna say naeng idona tanda sien ibana si patupauna jadi godang-godang ma disukun si Herodes tu ibana alai dang dialusi Yesus ibana disido akasituani malim ro si boto surat jala gogo-gogodo ibana dialuhon ya si Herodes rap dohot donganna direhe-rehei jala dileleai do ibana disulukun ma paheana arga itu ibana laos songonima ibana disuruh mulak tu silatus jadi dinasadari marlea-lea si Herodes dohot silatus ay nama si hosoman do nasida anggo nasay laon. Di homa awane Tuhanku jala homa jambari doma amen roko maku
sukunoku isuri nanan ulahonoku Olohima padaku Tuhan Yesus alai piamdo di palua panghumi di pestai sada halak natar hurung marguru tunatinodo di natorop alai adong manatar hurung ujui sada perjahat nasumalim namar goar si Barabas jadi dina pungui nasida didok silatus matu nasida ise dipangidohamu pelokku si Barabas manang Yesus natar goar Kristusido ai diboto ibana ala nilate ni rohana sida do umbahen na di pasar nasida Tuhan Yesus si alai sai disosoi akasituan ni malemi rap do hot situai di bangsoi do na toropi asa dipangido nasida maluas si Barabas alai pasaun maangko Yesus dungini na panguhumima mandok nasida ise na duai dipangido hamu polokku jadi didok nasida ma si Barabas dungi idok silatus matu nasida atong ahama bahenok kutu Yesus natar guar Kristusi gabe saluhut nasida mandok persilak koma ai nina panghumima ai ahana jahat di aluhon ibana jadi lam gogoma di pajohon nasida persilak koma dungi ditogu silatus ma Yesus idok kon malisingan jadi didadani soldadu masuk sang duri bahen tupalna dia pehon mai tu uluna baju dap ma dia liton tu dagingna dungi Roma nasida tujulona mandok tabi diho ale raja Yahudi laos dipas tapi ma ibana dungi ruar mang musai silatus
didok matu aka Yahudi ida hamuma utogihon do ibana tu jolomuna asa di botahmu na soadong jupang au salana las luar ma Yesus majujuk suksung duri jalan berbaju dadap jadi didok silatus matu nasida ida hamuma jolmai asa dung di ida situani malim dohot akan aposo ni situani malimi ibana di jauh nasida ma persilakon ma ibana dungi di do silatus matu nasida buak kamu ma ibana persilako kamu ma aidang jupang au aha salana gabe dialusi aka Yahudi ibana nin nama marguru tupatik nami ikon marutang hosa ibana ai dibahe do dirina anak ni debata umbege silatus lam ganda ma biarna dungi diulahi ma musetu katorna didok matu Yesus sian dia doho alai dang dialusi Yesus ibana dungi didok silatus matu ibana dang aku pamu au makatai dang dibotoho namar huaso do au paluan ho jalmar huaso persilakoko jadi dialusi Yesus masilatus dang adong huasom diau at unang dilahoni tu hosian gijang dibaheni gumurang do dosa ni napasaton au tu ho jadi olat ni ima dia lului silatus dalan paluahon ibana alai majujui ma aka Yahudi ninna do molo di paluahoon dang ale-ale ni kesar ho ay na mga lokesarido ganup na mambahin dirina gabi raja asa dung dibigay silatus hatay titogihon ma Yesus haruar las hudul ma ibana di hawa bangsa paruhumani na diinganan na marguar patar batu gabataro di dok anggo di hata heber ima na masa di ari parhubasan ni paskay mareak hos ni ari dungi di dok matuak kahalak Yahudi ida hamuma raja munaon alai lam digogo nasida lo manjauhon padau mai persilakum ma ibana dungi idok silatus ma tu nasida persilakonok kuma raja muna jadi dialusi akasi tuani malimi ma silatus dang adong raja nami dokon ni kesari asa dung di silatus naso marguna hatana lam ganda tahe gaorna dibuat maaek mamuri tangan ni jolo ni natoropi uhud madidok dias do ausien mudar nyon hamudo nasari disi dungi ni nasude natoropi ma marsa patatu hami dohot yang lakon nami mang mudar nai dungi saut ma dipalua silatus si Barabas alai anggo Yesus dilisingi dungi dipasahat ma asa diparsilakon tabegema ende pujian marhite kor ex Saudi
Tabegema ende pujian marhite vokal grup sektor Filipi. Tabegema ende pujian marhite vokal grup sektor Hermon.
tabegema muse de pujian marhite kor sektor Hermon. Namangihut tabegema ede pujian marhite kor parhalado.
Masuk mahita tu nomor tangiang sian sahalak situa. Marilah kita bersatu dalam doa. Segala puji dan hormat kami naikkan di tempat-Mu yang maha tinggi, ya Bapa kami yang bertahta di kerajaan sorga. Bapa yang kami puji, kami sembah di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus. Kami memuji, menyembah, memuliakan Engkau ya Tuhan di malam hari ini. Dan kami mengucapkan rasa syukur dan terima kasih kami kehadirat-Mu. Untuk semua berkat-Mu, kasih-Mu, kebaikan-Mu, kemurahan-Mu, dan pengampunan-Mu kepada kami, seluruh umat-Mu HKBP Bogor, ya Tuhan. Kami bersyukur, berterima kasih, Engkau selalu memberkati kami hari lepas hari, ya Tuhan. Terlebih kami bersyukur, berterima kasih di malam hari ini, Engkau masih memberikan waktu bagi kami, kesempatan bagi kami, ya Tuhan, dari tahun ke tahun. Kami boleh mengikuti ibadah pasion ya Tuhan. Kami boleh mengenang akan kesengsaraan Tuhan Yesus di kayu salib menuju Golgota ya Tuhan. Untuk menyelamatkan kami umat-Mu ya Bapa di dalam surga. Sehingga kami mempunyai kehidupan yang kekal yang daripada-Mu. Patrikanlah itu ya Tuhan Yesus dalam setiap hati kami. Pribadi lepas pribadi, keluarga per keluarga, di seluruh jemaat-Mu, di seluruh sektor ya Bapa di dalam surga, supaya ya Tuhan kami boleh dikuatkan, supaya kami taat kepadamu, supaya kami ya Tuhan setia kepadamu dalam setiap pergumulan hidup yang boleh Tuhan izinkan dalam kehidupan kami semua, sehingga Tuhan salib kami, sungguh-sungguh Tuhan kami membawanya seperti Tuhan Yesus, seperti karakter-Mu ya Bapa di dalam surga, supaya Tuhan kami setia sampai akhir hidup kami di dunia ini. Tentu Tuhan Engkau mengetahui segala kekurangan kami, kelemahan kami, kedagingan kami, ketidakberdayaan kami. Oleh karena itu Bapa, Engkaulah di dalam kami, kami di dalam Engkau, supaya tetaplah Engkau terpuji dalam kehidupan kami. Kami memohon ampun ya Bapa atas dosa dan pelanggaran kami, berilah kami pertobatan yang sesungguhnya. Pada saat ini kami sehati menaikkan doa permohonan kami. Kami membawakan kepadamu ya Tuhan amang uluan kami Pendeta Anwar Nababan sebagai uluan di dalam pelayanan di Gereja HKBP Bogor. Berkati dia ya Tuhan dan juga keluarga. Berikan hikmat kebijaksanaan kepadanya yang daripada-Mu, sehingga dia dapat memimpin seluruh pelayanan dalam roh dan kebenaran-Mu. Berkatilah ya Tuhan seluruh pendeta bersama keluarga, seluruh Tuhan parhalado bersama keluarga, dan semua saudara-saudara kami ya Tuhan yang ikut Tuhan mengambil bagian dalam tugas pelayanan, baik yang ada di seksi-seksi Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakoni, demikian juga ya Tuhan kepanitiaan, demikian juga semua pengurus kategorial ya Bapa di dalam surga, demikian juga song leader, pemain musik ya Tuhan, demikian juga ya Tuhan koster, dan juga semua yang ikut ambil bagian baik satpam ya Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus berkatilah ya Tuhan pelayanan kami, supaya kami melayani dalam roh dan kebenaran-Mu. Jauhkan dari hidup kami roh-roh penonjolan diri, jauhkan kami dari kesombongan, berikan roh kerendahan hati ya Bapa, sehati sepikir dalam memuji, menyembah, memuliakan Engkau, sehingga pelayanan kami boleh menjadi puji, hormat, dan kemuliaan bagi nama-Mu, dan menjadi berkat bagi kami semua umat-Mu ya Tuhan. Kami juga menaikkan doa permohonan kami ya Tuhan untuk setiap keluarga ya Tuhan dari dimanapun di setiap sektor ya Tuhan. Berkati kami semua ya Tuhan di setiap keluarga. Berkati sebagai suami istri yang setia satu dengan yang lain. Mampukan hidup suci, hidup kudus di setiap rumah tangga, supaya rumah tangga kami boleh menjadi tiruan bagi anak keturunan kami ya Bapa di dalam surga. Berikan kepada kami hati yang saling kasih mengasihi, saling menghargai,
menghargai, saling menghormati, saling menerima kelemahan satu dengan yang lain, saling menguatkan, sehingga terpujilah Engkau di setiap keluarga ya Tuhan. Berkatilah kami ya Tuhan Yesus sebagai orang tua, mampukan kami mendidik dan menghantarkan anak cucu kami menyongsong masa depan yang sesuai dengan kehendak-Mu dalam roh dan kebenaran-Mu. Berkatilah ya Tuhan semua anak kami itu Tuhan, dari mulai yang kecil sampai yang sudah dewasa, yang masih dalam masa pertumbuhan, berikan pertumbuhan yang sempurna. Yang masih sekolah dan kuliah ya Tuhan, berikan kepada mereka kerajinan, ketekunan, sehingga anak-anak kami itu boleh menyelesaikan sekolahnya, kuliahnya tepat pada waktu. Untuk anak-anak kami ya Tuhan yang mau melanjutkan ke perguruan tinggi, buka jalan kemudahan, kelancaran, sehingga mereka boleh mendapatkan perguruan tinggi yang mereka tuju ya Tuhan. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk anak-anak kami yang sudah lulus dan juga sedang mencari pekerjaan, buka jalan kemudahan, kelancaran bagi mereka untuk boleh mereka mendapatkan pekerjaan. Untuk anak-anak kami ya Tuhan yang sudah waktunya berumah tangga karena umur mereka, kirimkan jodoh yang sepadan yang daripada-Mu ya Tuhan. Untuk anak-anak kami yang sudah berumah tangga ya Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, berkati rumah tangga mereka ya Tuhan. Berilah juga mereka mempunyai anak keturunan ilahi yang daripada-Mu ya Tuhan, sehingga disempurnakanlah sukacita kami ya Tuhan Yesus yang baik. Kami juga berdoa ya Tuhan Yesus untuk orang tua kami lanjut usia ya Tuhan, maupun Tuhan yang lanjut usia yang sudah hidup sendiri karena pasangannya Engkau panggil ya Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, teguhkan dan kuatkan iman percaya orang tua kami yang sudah lanjut usia ya Tuhan. Berilah kekuatan, kesehatan, iman yang teguh ya Tuhan. Meskipun mereka mengalami sakit penyakit karena kelemahan fisik ya Tuhan, biarlah Engkau mampukan mereka tetap bersukacita, berpengharapan kepadamu. Ingatkan mereka ya Tuhan akan janji Tuhan bahwa Engkau akan selalu menggendong mereka di masa tuanya, sehingga hingga sampai akhir hidupnya mereka tetap bersukacita karena ada Tuhan Yesus yang menemani. Demikian juga ya Tuhan, tolong kami semua anak menantu dan cucu untuk selalu memberikan kasih dan perhatian kepada orang tua kami itu ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk saudara kami yang mengalami disabilitas, Engkau berikan penghiburan kepada mereka, sukacita, damai dan sejahtera. Berkati keluarga ya Tuhan, supaya dapat Tuhan mendampingi dalam kasih Tuhan. Untuk saudara kami yang mengalami sakit penyakit, baik di rumah sakit maupun di rumah, berkati mereka ya Tuhan, berkati usaha pengobatan ya Tuhan. Biarlah Tuhan Engkau berikan kesembuhan. Biarlah dalam setiap pergumulan hidup kami, semua pribadi lepas pribadi, kami boleh mengingat ya Tuhan, bahwa pergumulan kami tidak ada apa-apanya dibanding Tuhan perjalanan Tuhan Yesus di kayu salib yang sangat menyakitkan ya Tuhan, sehingga kami Tuhan boleh selalu mengikuti Engkau Tuhan dalam kehidupan kami, supaya kami tidak berputus asa tetapi tetap berpengharapan ya Tuhan. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk Eporus HKBP, untuk di pusat sampai Tuhan pimpinan yang sampai ke daerah. Engkau memberkati Tuhan Eporus kami dan semua Tuhan yang menjabat, supaya mereka boleh Tuhan melakukan program-program pelayanan yang seturut dengan kehendak-Mu ya Tuhan. Kami juga bersyukur ya Tuhan atas Presiden kami Pak Joko Widodo ya Tuhan. Berkatilah dia dan keluarga, berkati Tuhan pejabat pemerintah tingkat pusat, tingkat daerah, supaya mereka boleh melakukan tugas dan tanggung jawab dengan takut akan Engkau yang membawa bangsa dan negara kami hidup berkemenangan. Berkatilah bangsa dan negara kami, jauhkan dari roh korupsi, roh keserakahan, selamatkanlah bangsa dan negara kami. Kami bawakan rencana pemilu di tahun 2024. Engkaulah Tuhan Yesus yang menyediakan presiden yang baik, yang takut akan Engkau ya Tuhan, dan juga yang dapat melanjutkan program dari presiden kami saat ini. Terima kasih Tuhan Yesus yang baik. Terpujilah Engkau Tuhan dari kekal sampai selama-lamanya. Hanya di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sunggul-sunggul marsogot Jumat 7 April 2020 Ima Jumat Agung manang perningotan ari hamamata ini Tuhan Yesus mar minggu dohita disi Ima minggu pagi bahasa Indonesia masuk pukul 7 WIB
Laos diuduti perjamuan kudus. Kebaktian sekolah minggu masuk pukul 7 WIB, dohot pukul 10 WIB. Minggu siang masuk pukul 12 WIB, laos diuduti ulaun nahohom, dohot ulaun nabadiah. Namangihut tabegema kur vokal grup dari sektor Galilea. Lea situtu doau ala ni dosaki loja jala sorat au pojot pikiraki debata parholongi UBG anggoki ala ni holong nai malua au Lo jaja
Tabigima ende pujian marhite pokal grup sektor Sion. Tabigima ende pujian marhite kor seksi perempuan.
Marende hita siat buku ini nomor 80 ayat 1 dohot ayat 2. Yesus sudah menebus aku, sayang kamu long aku tudul kata olah ni ujarni olong muda puji nasa asih alai kumodang olami tarsol bagi dorohaku paida dangolmi maringot sasude dosaku ai idona tinanmi puji rasa asini alai kumodang Asini rohama dihamu dohok dame nasian debata mata dohok sian anak-anak Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna hatani debata dihita di Pasion Pak Opaton imasian pesalmen 22 mamukama ayat 10 rodi ayat 25 songonon ma didok habilangan ahudo sude holi-holiku martilla bedo yang go nasida mida ahu dibagi nasida do akka ulosu maddabu toddung do nasida taringo tu baju-bajuku alai saya unang madau-dau yang goho ale Jahoba parsigatungaku hapogani ma mangurupi ahu sai palua ma hosaku sian podang sian sisilon ni biang hosaku na tarpucung Sai palu ama ahu sian baba ni babian. Jala alusi au maradopon taduk ni akka horbo jalang. Sai jami tahonokku ma guarmu tu akka haha anggiku jala pujiokku maho di tonga-tonga ni huria na marluhuti. Puji ma Jahoba hamu ali akka na makabiari ibana. Sude pinopar ni si Jakub pasangapon ibana. Jala sude pinopar ni Israel makormat ibana. Ai dang lea rohana manang marbias-bias mida pardangulan ni nadangol. Jaladang ditabuni hon bohina maradopon ibana. Jala ditangi hodo
angguk nai tu ibana. Ima sahatna. Huriani tu hata onma ari paupaton pasyon dihita. Sogod tataringoti ari hamamate ni Yesus tu hata si paluai. Luar biasa do hita madohoti pasyon opat arion. Nani dohotan ganup opat sektor ganupariate. Berarti adong saplonom sektor sude. Doho do na akakur gabungan. Dohot aka ruasni huriata na parsi dohot live streaming. Dohot dora nasida mamuji-muji mangedehon aka ede puji-pujion naung ta patu begehon. Los dison ma seksi perempuan hubereng gabet yang partunggulate. Terus donasida marede patu begehon aka ede puji-pujiani. Songon panipulina. Saya huetongi lebih hurang tiap hari mar 50 halak tu gicang do namarede. Nina rohaku boy do hita mangalehon apresiasi aplaus tu nasidate. Asa marhitei disimahita menghargai semangat doh daya juang nasida di huriatta. Mulak songoni isebe naro tu pertanyaan. Binereng bedo binilangan aka amate. Mungkin sudah begitu tradisinya ya. Aka huria na binolus pesongonido. Aka perempuan do namangguhi di parmingguan nang di pertanyaan. Enggak ada lo enggak ramenin lah. Tarlu mo bimanakin ina namar liturgi nakinani ya. Luar biasa untuk menyimpulkan. Itu bisa menohok iman kita, sikap kita, tindakan kita. Kesetiaan kita dalam Tuhan ketika kita menghadapi segala ancaman, tantangan dan masalah. Boydo hita gabe si parmonang inangamang di pardalanan ni ngulut tahun. Anggiak manian sude aka ede puji-pujiani gabe jamita na mangolu di hita. Amen. Terpukta di sadarion ima epistel ari hamamaten itu hatta Yesus sugut ganup tahun do tataringoti passion si tahunon ni Yesus via dolorosa sahat tu hamamaten ni Yesus si di hau penarsilang. Dison mahita manginang dipaingot tu hasitongan dohot balgani holong ni rohani di bata di portibion tu ganup jol mahita pardosa nang pe godang aka hadits ni ugamo na asing na boy paliluhon menyesatkan asa unang adong na porsea di proses hamamate ni Yesus si dohot haheyon nai. Adong nama dok si Simon sian kirene doi namati ibana do nama puan di parsitonga adalan silangi. Jadi dang tutu Yesus si mate. Adong nama dok kon lari do ya Yesus itu India di sido ibana marhasohotan. Adong naman dokon Victor langsung naik do tu surgo Yesusi. Molo tutu ibana dang mungkin mate
debata. Jaladang mungkin oluani debatai alani kemahakuasaan ni debata. Nasokal nabadia, nasutibuli. Jadi nggak mungkin. Pertama dia Allah menjadi manusia itu tak mungkin. Apalagi Allah yang menjadi manusia itu mati dengan sia-sia. Jadi muse molo debata gabe jolma ditikina tubui ibana isedo bidan nainna kan. Molo ibana do debata na gabe jolma mate ibana di hau pinar silangi berarti kosong sorga itu. Kuriani tuhata dibornginon ma ikon adar di hita taringot tusi. Unang ragu, unang munggil hapor syota. Mananga hape na idoknya aka ugamo nasing. Tapi Alkitab kita sudah memberikan kesaksian, bahkan saksi-saksi mata akasisian nai dohot mar 500 halak na porse di bana di hati hai di haheon nai lamar tabat-tabba muse saha tu sadarion. Memang kudang do ugamo di Portibion na mangasahon satabi utok-utok ate. Dang ditadda ya debata nasokal. Allah yang Maha Kuasa, di Almighty God. Debata nasutibuli. Apapun bisa dia lakukan untuk menyelamatkan manusia dari kuasa dosa, dari maut, dari kuasa iblis. Ibana do debata na gabe jolma asa boha. Asa boto onna dayonna. Taononna sude nani ahak ni jolmai. Dia ingin sama-sama menderita dengan manusia yang berdosa itu. Di ala imbana do. Di sido ibana tarilu tangis. Lungun male. Holani hola sana do dang gulahon. Ahamai. Dang mar dosa ibana. Jolma nasun badiado ya Jesusi ro ibana pasayhon pasesahon dosata paluaho kita sian hamatean. Uriani tuhata dison mahita naing boto ota ternyata nunga diwarihon aka panurirang termasuk para pesalmen di biddu 22 on kudang do dikutip pada nebaru aka nani dok ni pesalmen biddu 22 on ido nedok na on ma pesalmen hau pinar silang atau Mazmur salib ala macai sikop dipatakas diwarihon si taonon ni Kristus di hau pinar silangi. Macai nal-nal di patorang si taonon dohot ede puji-pujian ala hamonangan ni Kristusi. Molota jahamulesen ayat sada rodi 22. Dohot ayat 22 rodi ayat 32 ima bagianna. Penderitaan Kristus dan kemenangannya. Sahalak teolog Achim Tesner ditokibana on ma gombaran di pesalmen nama goparhon sahala na diparsilakon tabayak kom majolo diparsilakon ima situasi si taonon nama ceparir jala sangat luar biasa hacitna molo di padan narobi manginang dang adong dope masa hati hai sahala na ikon diuhum di hau pinar silang. Apalagi molo halak jauh di na manggol-golhon asal diparsilakon itu belum ada. Nah biasa uhuman
dihala Israel manang Yahudi uhuman ahamai ima hukum rajam ate. Hukum rajam, hukum lempar batu hingga mati. Haduan pe di pemerintahan Romawi asa adong uhuman ni sahala parjahat na utusan dohot na berhubungan tu politik manang na mangulahon makar asa di parsilakon hati si David manuraton pesalmenon dang dope tubuh harajaon Roma alay nung nga diwarihon disuraton dison. Jala luar biasa dong pesalmen si Davidon pabuahon napatorakon na diahap ibana do. Ala di hati-hai di parporangan ibana. Alelos ido di kobarhon nanaeng roi ibana na marsitaonon lobi siana tinaon na. Didok ibana dihilala nunga dihaliangi podang ibana. Sisilon ni biang na mana di jolona laho manggaryangi ibana. Oh, luar biasa nih ya. Nunga di baba ni babiati ibana. Nunga naing ditaduk korbo jaklang ibana. Disonma perasaan ni parpesalmen. Naing diroro ibana, naing diribakon ibana, doh naing dibodut ibana. Situasi yang sadis dan mengerikan, sangat buas. Dung maus hujahaun ayaton uhut martangi yang au buasa pola didok sidapiton. Naidok na ya podang sisilo ni biang baba ni babiat do taduk ni horbo jalangi itu menunjukkan kesadisan. Nanaing pabahonon na madok HP ya Jesusido nanaing licingon na. Saya sangat teringat dengan seorang filsuf Thomas Hobbes, filsuf Inggris yang selalu berangkat dari empiris, dari pengalaman kehidupan manusia dengan slogan Homo homini lupus, bahwa manusia adalah serigala bagi sesamanya, tak ada kasih. Harusnya Homo homini socius, manusia harus mengasihi sesama. Los ido namasa di Jesusi. Sebelum Yesus dihukum mati di kayu salib, Yesus dijatuhi hukuman cambuk Romawi terlebih dahulu. Inilah hukuman cambuk yang dibagi dua. Pertama, hukuman bagi warga negara Roma itu cambuknya itu hanya terdiri dari rotan biasa. Tapi bagi warga negara non Roma yang dipakai adalah cambuk, itulah yang disebut dengan flagellum atau flagrum. Odo na dipamasa tu Jesusi. Flagrum ini adalah cambuk di mana gagang kayu pendek yang diberi beberapa tali kulit. Ujungnya ada bola-bola yang dilengkapi dengan potongan-potongan timah atau tulang-tulang domba yang diruncingkan, yang bisa merobek kulit. Inilah yang dimaksud oleh pemazmur, benda-benda tajam yang siap mencabik-cabik, merobek-robek, menyayat hingga sampai kepada daging.
Mulo ya hita manoton film Passion yang sutradaranya oleh Mel Gibson, maka kita akan terhanyut dalam situasi yang sangat dramatis itu. Maka kita akan mengingat dosa-dosa kita, betapa Tuhan itu Dia sudah menderita. William Barclay menjelaskan bahwa hukuman cambuk Romawi adalah penyiksaan yang hebat, di mana korban ditelanjangi, tangannya diikat di tiang dengan punggung yang dibungkukkan, sehingga tubuhnya terbuka sebagai landasan bagi cambuk yang mengerikan itu. Ternyata Daud sudah menubuatkan ini kepada Mesias itu. Cambukan flagrum akan menjadikan daging atau tubuh korban akan terluka dan mengeluarkan bilur-bilur darah. Pastilah segera akan meradang. Lalat-lalat akan datang menghinggapi, bahkan nyamuk pun akan datang untuk menghinggapi itu. Luka-luka ini menyebabkan korban bisa kehilangan darah. Luka-luka yang diderita Yesus pastilah sangat perih, menyakitkan. Dan suhu tubuhnya akan panas tinggi setelah dicambuk sedemikian rupa ya. Ibu-ibu kita ketika masak di dapur mempersiapkan semuanya, satu waktu seligat apapun kita seperti seorang chef, pasti pernah tersayak tangan kita ya, betapa sakitnya. Molo nungaho na piso tangan niba pitor na julo saya ningok do pitor nyot cepat ya. Pitor ribay matu gijang unang mengalir mudarikan. Asa soy si, apalagi dah ngarong masa betadin na julo. Tapi coba kita bayangkan benda-benda tajam yang digambarkan oleh Daud. Nunga ijolo ni baba ni babi hati ibana. Sisilo ni biangi siap untuk mencakar, merobek-robek. Luar biasa dinubuatkan oleh Daud. Adong penelitian di sumber asing dikatakan bahwa hukuman Romawi ini sering mengakibatkan kematian, atau orang yang dihukum paling tidak jadi gila. Karena apa? Begitu sakitnya penderitaan itu. Hanya sedikit orang yang bisa sadar sampai akhir pecambukan itu. Itulah salah satunya Yesus. Dia sadar sampai nyawanya yang akan diserahkannya. Uriani tuhata alani sitanoni na luar biasa hacina pola ikon mengangguk bolun, mengangguk bobar. Taja hadi ayat 2 ya ti ahadi do disi. Eli lama sabah tani. Debataku puasa tinggal nomwa. Memang berbeda-beda do HP pangangguk ni sasahala molo marsahit marsitaunon. Suri do maramangoi kanido. Yado ditiki marsahi na tua-tuai di Rumah Sakit Elizabeth Medan tahun 2017. Roma Ausian Barus laho mandapoton ibana. Hati hai marumur
75 tahun. Hape adong ma di labung nga ina-ina holan dua do nasida di ruangan ni. Sesongoni ma panganggu na. Nga marumur 70 tahun. Ahama di dok. Bapak, oma, opungin. Jadi mek kelau salahku. Wah tuh. Nga matua nga opung ibana alay si dijau imana dope opung na toras na nong matei. So ngoni maramangoy mana. Hape oma na tua-tuaon alamaila mamereng boru na padita merawat ibana songon poso-poso. Didok angguk-angguk na Tuhan alak mau Tuhanin na. Asi maroham alak maaunin na. Jadi huparekeli may mana. Ibegi horo nakin anggu-anggu ni dongami na ilabung minikum. Opung na di jow. Doho bapak do omak na niku. Hape ho tuhan do di jow ho niku malu maho niku. 2 hari nai mula do sian rumah sakit. Jadi memang sesonguni do berbeda-beda do panganggu ni halak mulu di bagasan si taonon manang persahi itu nate. Berbeda do angguk-angguk ni Yesus si. Oma angguk-angguk na sian pitu padohan ni ibana di hau pinar silangi. Eli Eli lama sabah tani. Hira so parduli be debata di sitaonon nai. Na di pasopu debata do ibana di si na poso nai. Songoni ma dihilala si David. Hapi lobi siani ikon dihilala Yesus si. Ahado na naing dohonon na disi. Ikon lomo ni rohani debatado na saut. Dang nasuboy urupan ni debata ibana. Tetapi yang mau dilihat di situ adalah di balik peristiwa salib ada kemenangan yang luar biasa yang dinyatakan oleh Allah di dalam diri Yesus itu. Yang akhirnya kita dapat menerima keselamatan yang telah diberikannya. Inilah sukacita yang besar, yang luar biasa yang kita terima hingga hari ini. Amin. Itu dia. Kenapa orang katakan, wah, nah di jo ibana do si Elia asaro mangurupi ibana. Tapi Tuhan mempunyai rencana keselamatan yang luar biasa. Huriani itu hata di ayat 10 lalu di dok. Ha bilang aku do sudah holi-holiku martilla bedo yang gonasi damidaaw. Mulu di bahasa Indonesia martilla gabi tontonan. Gabe tontonan godang halak do Yesus natar silangi menyedihkan. Berlumuran darah penuh dengan luka. Terasa sakit luar biasa. Lengannya terasa lelah. Otot-ototnya kejang-kejang kulitnya yang tercabik-cabik itu. Terasa nyeri. Coba kita bayangkan. Anak kita saja jatuh. Kita yang merasakan sakitnya kan. Lambu hama tuhata Yesusi. Inilah yang sangat memilukan hati dan sangat memalukan hati bagi orang-orang yang menonton. HP pandohanon terwujud dihadiri oleh Yesusi di sitaonon nai. Isema nagabi penonton di sitaonon ni Yesusi. Godang halak ate. Semua orang yang datang bahkan di luar Yerusalem ketika mau merayakan Paskah. Orang-orang
orang yang berbondong-bondong songon jami tata na di hari minggui. Sudah halak nama molus madok peho nama ngolai bagas coroi napa joncokkon di bagasan toluari palua dirim jalan mijur maho sian hau pinar silangi dang dope akas itu amalim si foto surat madok naleban di palua ia dirina so tarpaluasa dohot parjaat na dihapirang nape mangaliahi ibana madok oh Kristus Raja ni Israel mijur maho atong sian hau pinar silangon ale asa huida hami jala porsea. Masih banyak orang-orang menjadi penonton menyesalkan kenapa dia disalibkan. Dan semua orang punya alasan itu karena kesalahannya dia dihukum. Uriani debata ahama nama samuse di terpukon dibagi nasi dado ulosu madabu todung do nasi da taringo tu baju-bajuku. Si Matius dohot si Yohanes manurat tonon di tanggal ma abitna disolukon ma baju dap-dap laos didadani masuk sang duri bahen tupalna dilehon ma tolong tu tangan nasiamun dungi marsob pamanasida madok tabi madiho ale raja ni Israel ima haleaon ima icak-icak rehe-rehe na dijalo Jesusi ima bagian parjolo ate bagian paduahon puji-pujian marningot hasusuang ni hati boloni didok parpesalmen tu debata siala hamonangan na niliho debata tu ibana. Kita harus ingat ya, Raja Daud itu adalah gibor. Saya senang dengan istilah ini, raja perang tak pernah kalah. Alai di hati dakon ibana do debata do gibor. Allah itu raja perang. Ido bahen bendera ni ala Israeli bintang Daud ya. Karena tak pernah kalah perang. Hape na naing donon na dison. Poparan si Daud ini naneng roi itu juga gibor. Dia juga raja perang. Perang dalam arti apa? Memerangi dosa, mengalahkan kuasa dosa, mengalahkan kuasa maut, mengalahkan kuasa iblis. Disitulah Yesus sebagai gibor. Luar biasa ya. Di balik si tahun ini adong dona pinasa debata imagabi las niroha bolon disita. Uriani tuhata adong sahala prajurit angkatan laut namarkuar Michael Monsor. Dia ikut bertempur dalam perang Irak tahun 2004. Satu ketika dalam satu pertempuran sebuah granat dilemparkan musuh dan jatuh persis di bawah kakinya. Dalam hitungan detik ia melompat ke granat itu sehingga menjadikan tubuhnya menjadi tameng bagi teman-temannya. Granat pun meledak, Monsor tewas. Tapi apa yang terjadi? Teman-temannya selamat. Seorang letnan berkata, kita berhutang budi dan nyawa pada Michael Monsor. Ia tak ragu menyerahkan hidupnya demi menyelamatkan teman-temannya. Maka Presiden Amerika Serikat menganugerahkan Monsor medali kehormatan. Karena apa? Karena keberaniannya dan kasihnya
bagi teman-temannya. Yesus jauh lebih dari itu. Yang menyerahkan bagi kita, menyerahkan nyawanya. Menyerahkan nyawanya bagi orang yang sudah menyiksa dia, yang menghina dia, yang membunuh dia, yang mengejek dia. Yang mati karena dosa-dosa kita. Jika hati kita tersentuh dengan keberanian Michael Monsor ini menolong teman-temannya, betapa lebih lagi kematian Kristus itu. Dia tak hanya mati bagi sahabat-sahabatnya, tapi bagi kita semua manusia yang memberontak di hadapan Allah. Itulah kasih Allah, mengorbankan anaknya yang tunggal, asa menguluh kita. Kalau ditanyakan kepada kita apa yang biasa kita lakukan ketika penderitaan melanda hidup kita, amanginang, maka kita akan mencari tahu apa sebab musabab. Mengapa saya menderita penderitaan ini? Mengapa saya mengalami ini? Maka satu pihak kita harus bisa mengambil sikap seperti sikap Yesus yang taat kepada Bapaknya, sekalipun itu dalam penderitaan. Ada seorang pengarang, James Stalker, menulis dalam sebuah bukunya, penderitaan tidak selalu menyucikan. Penderitaan dapat membuat watak menjadi buruk dan egois bagi orang-orang yang mau seperti itu. Namun ada banyak pula keberhasilan yang timbul, perubahan yang timbul oleh karena pencobaan. Semakin dewasa, semakin ditempa, semakin luar biasa kesetiaan, kesadaran bagaimana setia beriman kepada Kristus. Ada banyak kamar orang sakit yang merupakan suatu kehormatan untuk dikunjungi ya. Satu ketika J. Oswald Sanders pernah bercerita tentang kunjungan ke tempat semacam itu di Australia. Seperti yang ditulis oleh James Stalker ini. Di mana seorang Nona Huygens sakit selama 40 tahun. Kedua tangannya sudah diamputasi dan bahkan kakinya pun sudah diamputasi hanya untuk menahan penyebaran penyakit yang dialaminya. Setelah memutuskan untuk hidup berguna, ia menamai pondok tempat tinggalnya Pondok Harapan Sukacita. Cobalah kita bayangkan, sudah begitu menderita, tak punya kaki, tak punya tangan, diamputasi karena sakit, tapi pondoknya Pondok Harapan Sukacita. Kan luar biasa ya. Tapi ya hita, ada nama asa di hita mula songoni. Tuh ya Tuhan, mate petaho au. So marguna be ngoluku. Ngamadau be akadongaku. Anak kokku pedang arong be iparwaho nau. Tetapi apa yang dilakukan oleh Nona Huygens ini dengan pena yang diikatkan pada ujung lengannya yang buntung, ia mengirim surat ke seluruh dunia selama bertahun-tahun dan membimbing ratusan orang yang frustrasi, yang stres, supaya mereka hidup di dalam Kristus. Bagaimana kita? Kalau kita sakit, pernahkah kita juga mendoakan orang yang sakit? Ini pergumulan kita. Senaing dohorak kita itanyakon kan itu kan anakin dilewati nak padita itu guarhu badang dijo udang icaha guarhuin. Kita ingin terus didoakan orang lain. Tapi kenapa kita tidak mau mendoakan orang lain? Ini harusnya menjadi tugas kita supaya
ketika kita sakit pun hidup kita berguna bagi orang lain. Ketika kita menderita pun, ketika kita susah pun, ketika kita berduka pun, kita bisa menghibur orang lain. Ido na masa di sahala ina. O pak geleng na bawa sude. Dung balga dewasa be mate sada-sada. Bohado molo hita songoni. Tumago na mamaniko tau Tuhan. Kanido. Dangadong bela bana ngulukon. Tetapi justru dia dipakai Tuhan ketika Adam layat, dia menjadi contoh. Weh, dangadong dope dihadihani si taunon munai. Bereng muna maaw. Songon dia parnya hapakuin. Dia menjadi tiruan bagi orang lain. Orang melihat dia. Oh, inatan si adongan. Ulu tahe. Oti dope na hutaonon. Dari situ orang bisa termotivasi, dia bangkit kembali, semangat kembali, mengisi hidupnya kembali. Kiranya jika kita menghadapi pergumulan atau penderitaan, marilah kita sikapi seperti Nona Huygens ini. Anggiat ma kitab Pesalmen bidu 22 on. Pahoton haporsyota tu debata. Marhite Kristus namar si taunoni. Besok kita memperingati Jumat Agung, bukan Jumatan ate. Itu bedanya ya. Jumat Agung dengan Jumatan. Good Friday. Di sini kita diperdengarkan kembali sapaan Allah yang memberikan kelegaan kepada kita. Keselamatan kepada kita. Marilah hidup kita berkemenangan bukan karena kita tidak mengalami penderitaan. Tetapi karena kita menang atas penderitaan apapun itu. Ketika hati kita dilukai, kita bisa mengampuni. Ketika kita dicaci, tapi kita harus memberkati. Kita harus menanggung akibat dari segala sebuah kesalahan. Bisa saja itu karena tidak kita lakukan. Itulah penderitaan. Alani sudah kita napung pala dobason. Mari kita ubah cara pandang kita. Bahwa Kristus sudah mati untukku. Apa yang aku lakukan baginya. Naing ma gabe pasu-pasu kita manang di diape kita maringanan. Amin. Pertanyaan maita. Mulai tema dihu ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Marningok dohami disudi akasi taunon. Naung dipaadar par pesalmen. Tuhodoi saluhutna asa lam mangatusi hami Tuhan di pengorbanan di holong ni roham nang penunga diliai dihicahi direhei ho jala ikon diparsilakon alani sude dosa nami nagudangi. Tangis mahami Tuhan alani godang ni dosa nami. Alanunga di jaloho hami gabe anakon. Gabe partohap hami di harajaon. Mulai tema disude denggan ni basang. Atong ajari mahami. Disude nasang ulu nami dot akka ulaw nami na maragami. Asa ari-ari hu hati dako kami hodo si palua, hodo Tuhan. Debata nagabicol, makokop hami pardosa. Marhite ngolu nami,
martaba-taba akana porsea diho. Ali Tuhan, pasu-pasu ma sudi ruas ni huriam. Pasu-pasu ma sudi akana porsea diho di luar portibion. Asa toktong kami marhamonangan mengadopi akatotangan ni si polisi akapar jahat asa gabit tiruan kami tutu dinasa ngulu nami mula tema Tuhan disudedingkan ni pasang para dema diri nami marningot ho di hamamatemi di Jumat Agung sogot Tuhan asa marhitei marlas ni roha kami ala di paradeho haluaon dohot hanguluan mulia tema diho ali Yesus Tuhan nami hupuji kami maho rodi saliling ni lilingna amin. Marede mahita muse laus tapasa mapiliata. Also asiroham, also godong basam tu dia alai di bain basam dohot asiroham tu surgoam. Si bahendalani marite anak mi tu baluan. Giat maholong rohaku say toktong berjutuho say dongananmu ang manang tu dialau sonang tutu disuruh anak mi tu auto dinai nasian ho manoguton diki tu hasonangani pinuji ho. Pinasahat ma tu sektor Pilipi laho pasahaton sa gantang boras. Also asiroham, also godong basam dunia alai di bain basam dohot asiroham tu surgoam. Diuduti ma sektor Hermon
hendalani mari te anak mi tu banua. Di Udutima sektor Galilea. Anggiat maholong rohaku say toktong berjutuho say dongananmu au manang tu diaulau sonang tutu disuruh Di Udutima sektor Sion. Tuauton dinai nasian ho manoguton diki Tuhan sonangani pinuji ho. Ati itung adong dope di luar sektor naso pasahaton sagantang boras pinasa matuhita pasahaton tujulu. So asiroham so godang basam tu dia alai di bain basam dohot asiroham tu surga. Tatangnya koma peliata ale debata amanamina di Banua Gijang hodo harorwan saluhut silehun-lehuna denggan doho nasa uli basa nama uli utus hu pasahat hami masiana nilhom mitu hami pelian nami tuho sejalo mai gabe uap na khusus di jolum pasu-pasu mai jala ramoti asal parsa kami pelianon pati bluhon harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gorang ni silehon-lehom itu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Rakmahita di tangiang alea manami na di Banua Gijang sai pinorbadia makwa sai Roma harajaon sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songona di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami una kami togihon tu pangujunan palu amahami sian pangago ai horo napuna harajao dohot hagogoon rodi hasangapon saleleng nilelengna amen. Asin ni rohani tuhatta Yesus Kristus holong ni rohani debata ama doho parsauran itu di porbadiama nama dongani hamu saluhutna. Amin. Amin. Empat satu dua.
Di dolo kadu. Di dolo kadu. Silang ni Tuhagi Sabmu dar sabti judoi Yesus mate disi asa malum dibai sude kagondok rohani di bani tungholong rohaki bida silang di Golgota Pasungguh diriku dapat surga pada lelaki di dulu hadu silang Tuhan sabmu dar sabti juroi Yesus mate disi asa malum tibai sudah kagontroi di baini tungholong rohaki midasi lang di Golgota pasang diriku tusi dapat surga perdalan aki dileai jolmai silang ni Tuhani hape kaluao doi nanggodang dosaki alase sadoi Bai mudarna durus disi di bani tungkolong rohaki midasi lang di Golgota pasang diriku tusi dapat
Bapa surga perdamaian.